Laithangnai 8 tarikgo Dokhin Twiwandal Nerwa kamio khoroktham takhuk kuani twi sakina thangtani boroni langma chomani. O patimung joto lukurokno no mwlang charikha tei wana rwkha. O khoroktham takhukni langmano narwgwi manya phano kisachwk chubakha bubagra tei TTAADC hapang. Thwinai khoroktham takhukni nukhungo rang 50,000 khe chubaikha bubagra tei TTAADC hapang. Tei o thwinai nukhungrokni bwsa bwtwini porithani rogobo chubanai TTAADC hapang tei bubagra hwnwi sai khna rwkha amchaini khoroksa social worker. Khwnanaidi bini khuktwi bo tamo sakha. Puilano belai khe hambai ma yapharo chini maya gwnang bubagrano, tai chini ADC ni CEM, chini takhuk Purno Chandra Jamatia, full chini je bubagrani jara kutumairok. Norok nichoi sai mano thanai 8 tarigo chini 23 Donpur Bidhan Sabha Kendroni Dokhin Twiwandal ADC village ni 1 number ward Neuramura o kaisa je twi nungjaknai je ring kuano clean khlai thangthani o wanama songchaja patiwi khoroktham ni langma chokha. Obono twino chwng mungsa chubachu khaimaya phano chini bubagra ni bisingtwi tei chini ADC ni prosason ni torof theke chwng je chukmani jora twi protek nukhungno chwng 50,000 khai kisisa chubachu chwng chubakha. Aboni bagwi chini bubagra tei chini ADC ni je prosason tei chini CEM belai khe hambai ma rwo. Tai oboni yagulo chwng je o chwrairok, boni bwsa bwtwirok, boroni nukhungno chwng bwswk jora twi teibo sorkarni facilities, government ni je facilities, o chwrairokni porithani, tai bibhinno rokom chwng abo DM ba uccho level, state level, chini CEM theke suru khaiwi bebak digi tino chwng jeswk chubachu khaiman chubanai, rajyo ebong ADC prosasonni torof theke chwng agami dino borokni je nangmani, chwng jara oro lukuni wngwi jara social worker samung khai tongnairok, chwngbo chaitoknai. Omo hai khe ang khe aboni bagwi chini ADC ni wngthung ba rajyo sorkarni wngthung, jara montri sobhani sodosyo rok, minister, state ni minister wngthung, hai khe ba chini ADC ni EM rok aro tongo, borok bibhinno busy ni karone tabuk sokmani, next time rok borokno phainai o poribar rok nukhung rok visit khlai naiwi ja chungma jora twi chubachu khlaina bagwi ang oroni just local hisabwi khoroksa social worker hisabwi ang jotoni thani no koinai. Aswkno hambai.